Sati la ghor te aise. Tai almari bana ase koise, ebar sabo, guys. Etu ase almari tu na. Hey, 20 hoise to. 20 para duita nala hoise. 20 yate ase. Iman difference ase, dura napai, dura ekta lobo. Acha. To ekta lole yate para. To ekta lobo, yate para ekta lobo. Ply to ekta piece loile hoi jabo. 4 by 8 ekta na, aru MDF ekta na. Side khan to puta puti mari ne hoi jabo, hoile bi face te na, ena kuri. Aru he, yate durja charta hole na, ekdom namili hoi jabo. Tinta na? 11 na punchi na la ase, aru 3, 3 minus kuri jaile glass tu enika ola. Bishi bia ola ola etu ra. Tinta hisab. Etu khan toh sob curtain mari dibo la. Aya, etia gosol kuri di nai na thaki na. Sati ra bana toh ply puncha nai koise, etu ra ply ekta aru lobole lage. Etu ase almari toh. Apni khan banabole mon ase koile comments te kobi. Sundor bana ase, kam bi bishi bhal ase de. Tai la na. Nagaland te sobse number one ase tai he. Etu toh kitchen la ase. Aru etu room la. Pura hanger jabo yate. Niche te duita pala. Etu ase. Etia toh ene banai kena rakhi ase, hoile finishing kuribo, paint maribo, bishi ase kam toh. Complete howa piche te aru apni khan ke aru batabo.